Do, jam la homo comenzas veni, multai mi bonvenigas ciuin al la tutmonda cum mangiato dum la sequai du horoi ni recreas en la interreto pere de tiu ci rimedo unu la plei agrablai cae tradiziai momentoi de universala congresso, cio esas la banchedo. Do, historie la banchedo evoluis la diversae modeloi, esis tempo ciam di esis ege formala, cae la homo esis vestitai per plei elegantai vestagioi, cae ili sio afero memorinda, tiai vesperoi de cumangiado in la Universale Congresso. In qualche congresso ili esse sion pli popolare ol in aliai, generale, esse anca iu finanza flanco por la banchedo, cioè di esse parte anca por subteni la Universale Congresso. Pasinta jarum kia ni la unuan fojon devis nuligi la Universalan Kongreson pro la pandemio, la organiza teamo diris, oh, sed kio ni faru pri la bankedo? Cioè la bankedo estas ja tio kerna parto de Universala Kongreso. Kaj venis la ideo havi tiun ĉi tutmondan kunmanĝadon. Do, estas pluraj teknikaj malfacilaĵoj por tie ĉi portici a ferro, per tio che ci momente tra la mondo ni ciui vivas in malsimila horo della tago. Cai esas mangio qui iras la aparte horoi, cai ciel gius mia cara so parole ziem esas horoi cium homine pluemas mangi. Tamen ni ne resignis. Cai ni trovis tinci momenton orcune mangi. Cun mangiado estas uno el tiae aferoi cui cum ligas nin civuin. Estas parto de nia homezzo. Ne gravas via agio, via lingvo, via... Ne gravas io, ne estas malsimile aferoi. Ciu ni devas veni cune, cae eses bone mangi cune. Eses iu vere historie tradizia afero. Do, mi havas suffice buntan cum mangiadon ciare, cae la unua, mi volas montri, se vi permessas a mi dividi mian ecranon, por montri la programma, cioè esas iu diam arrangita sin seguo de presentoi. Do, tio esas la menuo, cae la horoi en la menuo estas indicitai e la UTC, Universala Tempo, cioè tuteneblis alle maniere con ordigi, con uomo e ciu parto della mondo. Mi tizias che la sofaro por la evento, red event, donas la horo in via loca horo in via computilo, sed por tiu ci mi daure conservis la horum utoco, cae vi ciui comprenu kiel shangiti. Do, la unua presento venas de Lisa, el cinio, che Lisa estes ci tie, cae Lisa ci volas unue paroli, che poste mi montro la filmetto, che poste vi fino vi han parlato, che tiel faro. Ci vuole? Ci vuole presente vino nuovo, Elisa? Saluton. Saluton, carai amigoi. Mia nomo estas Lisha, el urbo Tianjin, Cinio.
Pardonon, hodiaŭ mi mem faras la kunmanĝadon tra la mondo, ĉar miaj gepatroj endormiĝas nun. Jen? Jiaozi. Jiaozi estas tradicia ĉina manĝaĵo. Antaŭ kelkaj miloj da jaroj ĉinoj jam faris ĝin. Longa historio, ĉu ne? Vidu ĝin. Momento. Vidu ĝin. Jiaozi, la formo similas al antikva ĉina mono. Yuanbao, momento, kiwe. Gi estas antikva ĉina mono, yuanbao. Do, do oni pensas, do ĉino pensas ke multe manĝi jiaozi gajni multe. Do mi ek. Kutime mi ŝatas manĝi jiaozi kune kun ajlo. Jen la preta ajlo kaj vinegro. Yes. Lisa, antaŭ ol vi komencu manĝi, mi ŝatus montri la filmon. Porque la homo vidus kiel vi faris la jatsu. Yes. Do. Bonvolu, dankon. Mi montos la filmon. Bone. Aha, kaj mi denove dividas la ekranon kaj jen la filmo. Jen mia ĝardeno. Sensono. Pardonon? Pardonon. Mi pensas. Pardonon. Ĉu vi ne aŭdas la sonon? Ne. Senvoĉoj? Aha. Ne. Tio estas agordo kiu mi devas fari ĉi tie. Kiel mi faras tio en la divida momento. Momento. Tio estas ĉiam la teknikaĵo kiun. Ne gravas. Mi povas. Ne, mi povas aŭskultigi la sonon, Lisa. Tio ne estas problemo. Kiam vi reiras al la divido, sube estas du skatoletoj, marku ilin. Ke vi dividas la komputilan sonon. Tiu share kaj sube. Ah, share and kaj do divido kaj sube du skatoletoj. Juste tie mi faras. Mi Clara sentis tu ĉi tiu tage estas en Ĉinio oni kutime manĝas jiaozi-on en ĉiuj gravaj tagoj, ekzemple printempa festo, lanterna festo kaj tiel plu. Hodiaŭ miaj gepatroj kune kuiras jiaozi-on. Nun mia paĉjo miksas ilin. Nun mi jen porkaĵo, jen nigra fungo, salikoko, ovo kaj legomo. Baba kaira. Jen mia paĉjo metas salon. Yes. Yes. Salon. Baba, salo. Salo estas jen. Salo. Salikoko. Yes. Metu. Salikoko. Sianjo. Jen ĝi estas sezama oleo. Oil. Yes, oleo. Oil. Ovo. Eggs. Ovo.
Microfono. Non mia bagno, massaggias farunon por pasto. Mi ne conas kiel diri dion ci bashon, sed mi pensas la basto, kai ciui estas pretai. La basto, jiaozi pi. Hehe, bella jiaozi. Bien, la jiaozi, la jiaozi. Bene. Dango. Mangi con Lisa. Ci mi raidas mangi non? Yes, absolutely, Lisa. Yes, dango garai. Non mi mixas la ailo con capsica oleo. Yes, mi tre shadas picarum. Kai io mette da vinegro. La sauzo estas preta. Jiaozi, sauzo. Buon gusto. Ci ne bisogna sulla cuilado? Ci ne bisogna sulla cuilado? Vedo la enhavon. Estas salicoco. Cina legomo giu cai. Cai ovo. Nigra fungo. Cai porcaro. La enhavo de jiaozi povas esti cocaro, shafaro, mararoi, legomoi kiel cina fresco, cucumo, kai kiel blu. Ankaŭ povas esti dolĉaĵoj. Ĉiuj hejmo havas sian propran guston. Kaj ĉiuj homoj manĝas jiaozi en ĉiuj specialaj tagoj. Antaŭe mi longe laboris en alilando. Mi sopiris unu jiaozi. La unika manĝaro estas jiaozi. Yes. Ĉar la gusto de jiaozi estas gusto de hejmo, estas amo de bagno. Do mi deziras al vi ĉiuj estas amataj. Do dankon. Ne dankinde. Dankon. Tre bonguste, Lisa. Ĉu vi havas demandon por Lisa? Ĉu vi volas? Bongusta aurorui, belas. Yes, ili estas bela ka bongusta. Alia demando por Lisa? Ni havas tempo, ni komencis sufiĉe frue do. Se ni havas demandon, mi daŭras manĝi. Yes. Ne demando, sed do mi preparis por Lisa.
또 신한 알콜라전 옌타이 까올랑주 보란 아페티톤 쿤 알콜 보란 아페티톤 니샤 쥬에타 스트레 스트롱가 쥬니 토스트 쿤에 아, 비 프레파르스 마콜리오 엘 코레이오 Yes, bueno, play bueno. Ah, acá Catalín. Wow. Bueno, con China. El chivo flanco, dos tus antes. Yevia sano, yevia sano. Bueno, que. Mi haba snur kafun. Mi ancora ve chakun de habis. Ah, pero bueno. Dime mi trincasteon. Ah, sí. Bone trinchi varman teo con la chatu. Lisha, kiam vi diris che estas tre stronga stanga au forta la trincajo? Ah, kiam... yes, yes. Forta, ciu? Forta. Yes, bone, char, mi pensis, si mem opinias la propran trincajo stranga, do mi ne comprenis, sed estas forta. Yes, yes, forta. Ah, bonege. Bona por vi, mine. Mine shaki. No. Trinku post la presento. Bone, bone. Do. Kiel vi vidis, estas malfacile en banquedo, ech en chesta banquedo. Che la fero occaso di definita horo, char do mangiato fossesti più lunghi in un prato, che mal più lunghi in alia, che la homo babilas inter si. Ti questa chefa punto de banchedo. En banchedo ne ci mangias silente, se restas ti hai parolato, ne? Do mi instigas fin al ti hai cum mangiai parolato. Tiel che ni povu resti gliela programita oro por la diversa arrangio. Char se ni ne sequas tien tabelon, do homo i malfruos alla mangio, o avenos tre frue, cae tio ne estus bone, do. Mi stigas vin al tia afero, nun. Ĉu mi povas ion diri? Yes, absolute. Mi venis iom malfrue pro la antaŭa aranĝo kaj por la sekva, sed en bankedo dum la kongresoj mi ŝatas simple sidi kaj oni servas min, sed ĉi tie venis neniu, do mi devis fari. Yes, tio estas parto de la virtualeco. Yes. Ne estas vera kunmanĝado, ne estas vera bankedo, estas kunmanĝado. Ni manĝas kune, sed dise. Yeah, ĉu mi rajtas rakonti al ili kiel vi manĝigis min Orlando mallonge? Absolute, vi havas tri minutojn. Ja, no, imagu en 89 aŭ en 90 Orlando kuiris por grupo de esperantistoj en Chaux-de-Fonds en Svislando. Mirinde bone, do mi ne scias, ĉu li malkaŝis por vi siajn talentojn. Kai kiam mi ec nun post 30 jaroj vidas kuskuson, mi pensas pri li. Ĉar li estis la unua, kiu donis al mi tiun manĝaĵon, mi ne konis, do por mi kuskuso egalas al Orlando. Estas la anekdoto. Yes. Tempo pasis kaj de tiu kuristo mi venis al Nova Lando, reiris al studado kaj fariĝis profesoro kaj foje ni kun estis en Universitato de San Diego en Kalifornio kaj mi estis unu la profesoro por tiu sesio kaj ŝi estis ankaŭ kaj ŝi estis iom. Sed ĉu vere vi estas nun profesoro? Jes, mi faras nun profesie. Sed
Ah, mi nur memoras che vi cuiras di un cuscus. Cuiras, sed estas nur hobie. Yeah. Sed tamen cuscuso kaj Orlando, et se vi farigis scienculo. Yes. Dankon. Pardonu, sed mi ne povis en manĝo programo ne mencii tion. Mi komprenas. Do mi havos mian parton poste kaj vi vidos min kuiri en mia kuirejo. Bone, tiam ni estas jam preparitaj por bonvenigi niajn kroatajn prezentantinojn. Saluton, Maria. Saluton. Mi havas ankaŭ prezenton de Martina, kiu denove estas en vojaĝo, kaj ĉu vi povas doni Raitun dividi, yes. Yes. Yeah, okay. Bone. Oh, yes. Nun vi havas la raitun dividi. Yes, bone. Kai mi devas ankaŭ sonon. Do, yes. Pripro cuco, spitz cuco. Ĉu vi aŭdis? Yes. Bone. Temas pri la tradicia kroata kuko. Indikojn pri ĝi oni trovas jam en la deksesa jarcento. Pri ĝi ni trovas ankaŭ mencion en la romano de August Chenoir, La trezoro de l'oraĵisto. Eldonita en la Esperanto traduko en la jaro 1901. Dum antaŭ tempo en la kroataj familioj oni prestigis la kukon dum la tuta jaro. Nuntempe oni kutimas ĝin pripari okaze de Kristnasko. Por prilabori la paston oni uzas formojn engravuritajn en ligno. La plej ofta motivo estas fiŝo, suno, tritico, sed same diversai bestoi. Demencite indigrienzoi faru paston. Lasu gin en la friduio dum duon horo. Per pastorulilo rulu gin, cae per formoi el tranciu. Baku 20 minutoi, je 110 gradoi. Giù. Do, tio estis presento de Martina. Ĉu vi kaptis la recepton? Vi povas lasi iomete tie por ke la homoj kopiu. Poste tiu ĉi estas spektebla, eble vi ne scias ĉu en la retejo de UEA, sed almenaŭ mi konservos la prezentaĵon, ĉar kiel ni pasinta jaron pensis havi malgrandan libreton kun la queer receptoj de la partoprenintoj, ni ne sukcesis eldoni ĝin, sed eble ĉi-jare ni povos kunmeti ambaŭ jarojn kaj havi tiun publikigaĵon. Mi esperas. Tiu fakte. Do, ĉu estas? Yes, Martina estas tiu sur la foto do. Yes. Mi vidis ŝin hieraŭ en via prezento. Yes. Do? Yes. Ĉu havas demandojn por Maria, kiu ŝi povas klarigi pri la kroataj spickukoj? Do, ion similan mi pasintjare havis por mia menuo, kaj tie mi havis ankaŭ tiujn eltranĉaĵojn kun tiuj kroataj literoj, tiu malnova kroata skribo Glagoljica do. Kaj ŝi fakte uzis alian recepton kaj uzis tiujn aliajn tiujn tradiciajn aferojn do. Ĉar tiuj novaj kiuj venas ankaŭ kun kroata blazono kaj tia plu, ĉu ne tio estas novaj, kaj tiuj kun tiuj diversaj bestetoj, tritiko kaj tia plu, do tio estas iuj tiuj ni diru tradiciaj. Mi havas demandon, Maria, ĉar multaj landoj tradiciaj manĝaĵoj
en la nuntempo faricis industriae, cae vi simple anstatau havi la ingredienzoen, cae longe prilabori ilin, iras alla vendeo cae accetas. Ciu tio esas, ciu tie locases por tiei spitz cucoi anca? Do facte, oni ne productas ilin, diru, fabrike. Do, tamen oni estas tiu ini diru etai do tiu privatuloi, sed do tia estas tiu do fakte etai familia metio ni diru, ĉu ne? Mm-hmm. Do ke tio tamen signifas ke oni tamen tion permane faras, do neniu do en tiu industria granda industria o io tia, ĉu ne? Bone, do bone. Jen oni ne produktas tion. Tio estas interese. Yeah. Dankon. Ja, yeah? Kaj nun mi povas mian? Bene, mi farò tiel che vi presento vian, prendo vian tempo, mi havas gis la dequina, du dequin, mi ne cias ciù vi esos tiom longa, sed mi creas che yes, che vi povas comenzi. Io. Ja, do, ciù vi vidas? Yes. Do bene. Do same che al pasintiare mi proponas antau mangion, cefan mangion, kai ancau diserton. Do. Kai tiel eble mi usos iun pli da tempo, ĉu ne? Do, por antau mangio mi proponas tiun freshan fromagion kaj lactocremon, do tiu kutime ni manĝas tiel, ĉu ne? Kaj do tie estas ancau alia propono estas do hejma ŝinko, ovoj kaj tiu cepo. Do tio fakte povus esti, mi diru, antaŭ manĝo. Tio estas, mi diru, kutima, sed ankaŭ ekzemple ĉefe kun tiu cepo oni manĝas okaze de Pasko. Kaj ankaŭ al tio mi aldonas tiun grasŝrumpaĵon. Kaj vi vidas do fakte mi ĉi tie donis receptum kaj prilabori kaj ankaŭ priskribis kiel maniere oni prilaboras kaj ankaŭ mi donis tie fotojn ke vi vidu do simple oni prenas tiun porkan lardon kaj oni eltranĉu ilin en etaj do partetoj kaj poste oni simple metu ilin do tion ĉion en iu sufiĉe granda ujo kaserolo kaj estu do fakte estu mens forta fajro. Kaj tiam do fakte oni do nun tio estas iom malfacile klarigebla, ĉu ne? Tiam oni vidas ke tiu peceto tiam venas supre, ĉu ne? Kaj tiam jam tiu graso fakte iĝas travidebla kaj tiam oni forprenas tiujn partojn kaj do vi vidas do ĉi tie kiel ili fine aspektas. Do ke tion oni ankaŭ manĝas kiel tiu antaŭ manĝo do oni povas aldoni tion. Por tiu ĉefa plado mi proponas tiu sarmo, do fakte ke tiu estas neologismo, kaj fakte do estas tie la traduko de Lucia Borĉiĉ en ŝia vortaro, do fakte estas trovebla, ke tio estas acidbrasika rulaĵo garnita per farĉo, do iom komplika afero. Do, sed tiun sarmon oni trovas en landoj kie fakte kiu estis en iama otomana imperio kaj estis tiuj diversaj eblecoj, diversaj manieroj por preparo. Do kaj ĉe ni do fakte en nia norda parto de Kroatio do oni ĉefe do fakte faras tion per tiuj folioj de acida brasiko. Oni kutime do faras tion do dum vintro, sed ankaŭ do ĝenerale oni povas iam ajn, ĉu ne? Sed tamen estas iom dum somero estas iom ni diru peza manĝaĵo, ĉu ne? Sed dum vintro oni ofte manĝas kaj estas ankaŭ iu ŝerco ke antaŭe kiam do kroatoj amase
iris chiadi al Austrio, ca Italio, ca tie blu, ca ni cian diris che do en ciu auto, crom schioi, trovigias granda casserolo con tiui sarmoi, cio, ne? Ca oni cuiris, io do che oni havu por octago e por mangi, cer cutime oni tion, chiam oni cuiras, preparas tion, oni ni cutime faras tion in grande, do esempio, mi chiam mi faras tion, mi cutime faras do ec tiui, tridec tiui. Pezzo fine che ti amni mangia stion dum tutta semaino kai estie che do ogni uno an fonti un cuiras che poste chi vi desiras esempio per hodiaŭ tag mangio preni al por morgaŭ a che ti è plu che ti am vi simple forprenas stion chi vi desiras kai des pli longe fakte gi staras gi fakte estas ti diru il pli bona ti oni diras ne do ti vi vidas do in ingredienzoi essa ti farcita porcaggio lardo riso mezgrada granda cepo aila e pezzo dopo dipende se vi desira o ne oleo acqua credita tomato rugia pipro rugia paprika pipro salo do anche aliai aldonaggio e se vi desira stion, cae do che tivi folioi de acida brasico. Do vi vidas ci tie, do tio, ciel tio, facte devu suspecti, do tie esas tio acida brasico, tie esas iam viando preparita, tie esas lardo, che tio esas iam trancita brasico, cium poste mani metas in do inter tivi diversai pecetoi. Cae do ci tie estas prescribita preparo, te unue oni prenas tiun lardon kaj cepon, kaj iomete do, do prilaboras ĝin sur oleo fritas, kaj poste aldonas al tiu porkaĵo kaj al rizo, kaj ĉion tion oni bone miksas, kaj tiam oni prenas do tiun ni simple prenas tiun kuleron tiun supan kaj metas meze kaj tiam estas tiu ni diru eĉ ia arto do envolvi tion kaj ĝuste tiu vorto sarmo mem fakte venas el ĝi venas de la turka kaj radiko fakte estas tiu do tiu sarma do fakte signifas envolvita ĉu ne kaj tiam ĝi devus esti do bone tiel pakita ke tiu viando ne elfalu. Kaj oni aldonas la akvon kaj oni kuiras kaj normale se do oni devas iom atenti kaj se akvo mal aperas oni ankoraŭ aldonas la akvon sed do sed sufiĉas maksimume du horoj kuirado kaj eĉ se tiam ne plu estas akvo tio ne estas problemo ĉu ne ĉar poste kiam vi prenas ciu tage po iom da, do vi simple aldonas novan aquon cae cuiras. Cae inter do tiui pecetoi vi metas tiun restitain do tiui kiui as emesas tracitai tiui brasicai, do brasico do distrancita. Cae anca oni povas prepari do vegetare, che do anstatau la viando, oni prenu sojon, tofuon au aliaen do aferon kiun oni kutime faras por tiuj diversaj, prenas por tiuj diversaj manĝaĵoj kaj ankaŭ tiom oni envolvu kaj tiam same oni kuiras kaj aldonas sojosaŭcon anstataŭ tomaton. Kaj do, mi vidas ĉi tie do, kiel ĝi devus aspekti do. Vidas tie esas tiuj pecoj kaj do tie interne do kiam vi havas tiun distranĉaĵoj ankaŭ se vi ankoraŭ havas ke se restis iom da lardo aŭ io tia ĉu ne vi povas aldoni ke simple pro odoro do tiel ĉu ne do tio estas ĉefa manĝo kaj por deserto mi proponas kukurb strudelon, kaj do fakte ĝi estas en la kroata oni diras tiu buĉnica, kaj tio estas tradicia manĝaĵo por nia regiono de Zagrebo, do kaj ĉirkaŭaĵo de Zagrebo. Por ĝi do oni devas prepari la paston,
kaj ti je estas recepto, do kaj oni fakte ĉion tion miksas, knedas, kaj oni lasas, do oni fakte faras tiujn etajn bulketojn, kaj oni iomete lasas tion dum unu horo, kaj tiu ripozu, kaj poste venas fakte arto. Do che arto estas tio, che oni devas do simple prilabori tion, ĉu ne? Do, kaj tute ne estas problemo, se estas eĉ tiuj truetoj, tio kie mi fotis, do, ĉar ĉiu maniere do fakte oni poste kunrulas tion, kaj nenio elfalas, ĉu ne? Aŭ se estas io ke io estas iom vere tro. Do tiam oni simple fortranĉas kaj ne estas problema. Sed estas grave ke estu vere do tio kio estas tre bonaj do tiuj majstraj kuiristinoj do ili faras tre maldikan, ĉu ne, kaj sen truetoj, do tio estas vere estas majstreco, ni diru, ĉu ne? Kaj do tie fakte oni sur io fakte oni metas tiun farĉaĵon kaj do estas tiu kukurbo kaj oni devas unue raspi ĝin kaj lasi kaj tiam meti en iu viŝtuko kaj do ankaŭ ekzemple ni kutimis antaŭe fari, ni havas ankoraŭ nun iun grandan ŝtonon kaj niam antaŭe metis ĝin en viŝtuko kai surgini metas la ŝtonon kaj tiam do fakte la akvo el iras, do tio estas grava ke oni provu kiel eble plej multe da akvo do forpreni de tio, kaj tiam oni aldonas fromaĝon kaj acidkremon kaj ovon, kaj oni tiam miksas kaj oni metas do tie kaj do tiam oni rulas kaj doyen tiel do ĝi devus aspekti poste, ke oni bakas tion kaj tranĉas ankoraŭ dum tio estas varma, kaj doyen do ĝi devus aspekti tiel kiam do estas bakita. Doyen tio estas mia ĉiara propono. Ĉu vi aŭdas min? Ĉu Orlando malaperis? Do, mi ne scias. Orlando, ĉu ne plu estas ĉi tie? Momento, mi estas ĉi tie, ne malaperis. Vi jam iris ŝajne provi la recepton, ĉu? Ne, mi aŭdis, jes. La kuirejo, mi komencas prepari la kuirejon. Ah, vi ne vidas min. Mi devas friti mian rulaĵo. Se bone, ni aŭdis vin, iom memoris la guston de tiu samo, kaj kio estas tre bongusta. Mi ege multe ŝatas. Kaj kiel vi diris, ĝi aperas en diversaj landoj kaj regionoj de Balkanio, mi dirus. Se vi diras ke estas la tuta otomana imperio, eble ankaŭ mi vere ne mi nur konis ilin laŭ la mi devas konfesi laŭ la bulgara versio. Kaj do se tion oni mi pensas ke tie en Bulgario kaj ankaŭ en Greklando oni fakte ne uzas tiun brasikon, sed tiun foliojn de la vinagro. Aha. Do tion, jes. Kaj ekzemple ke en Turkio oni faras tiujn etan, do fakte ili estas eble 5 centimetroj, kaj do estas tiuj do kvazaŭ iuj do kvazaŭ fingreto, do tia do fakte tiel etaj estas en Turkio. Estas diversa. Jes. Tre bone, sed ja tre bongustaj. Kaj cetere vi ne montris la kukurbon kiun vi uzas por la dolĉaĵo. Ĉar jam estis do tio jam estis farita. Jes. Do kukurboj povas esti tre multe, tre variaj.
No, esas tiu, mi diru tiu, tiu flava, to kiui orientigas en tio. Do, yes. Bone, bone. Mi vidas che Mariko volas fare demandon, o volu Mariko? Yes, mi havas demandon al Maria, tiun mangiagio, sainas simile kion mi mangis en Makedonio, sed ne de Brasico, sed de pinvero folio. Yes, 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 yes. Tio esas do, tio esas, tio esas tio, tio suda parto do Makedonio, Bulgario, kaj do ankaŭ Turkio, kaj Greklando do, ili do preparas do, sed ili uzas do tion, sed ni do ni faras tion nur per uzante tiun brasik folion. Kaj ne estis viando ene, kiam mi mandis nur rizon, kaj seka vinbero, kaj pino semo estes ene. So, estes vegetarana versio de vegetala es. Bone, bone. Ci vi havas alia en demando pri la Zagreba menuo. Estes ni havas la Zagreba metodon. Famo por Esperanto, sed ankaŭ li havas la Zagreban menuon. Ĉu vi diris, ke temas plejparte pri vintra manĝaĵo, ĉu ne? Jes, jes, ĝi estas peza, do se oni nun kuiras tion, tamen do mi do mi devas dum du horoj do fakte esti ĉe la forno, ĉu ne, por kuiro, ke tio estas tamen nun dum la somero jam do mi evitas, eĉ mi nun tute ne kuiras eĉ supon, do simple do tiel ke mi demandas, ĉar mi havas apartan intereson pri tiu temo, ke vi scias, mi devenas el Kubo, kiu estas en la tropiko. En Kubo ni manĝas ciu tipa mangiaggio in tra la tutta iaro. Ne, se adesso stia un da differenzo inter la somero cae la vintro, ni ne havas cutimon havi aparta in vintra in la somera in mangiaggio. Ni mangias cion tra la tutta iaro. Tavet che mi visitis Hispanion, cae mi volis mangi sama in afero in cui ni mangias in Cubo, ili diris, ne, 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 tion ni ne mangias dum la somero. Dis, kial ni mangias tion? Mi kutimas mangi tion dum la tuta jaro. Kai la kelnero diris, ne, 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 ci tie vi tian pladon neniam preparus somere, esas tro varme, kai la homo ne emas al... Mi diris, eniri la cuireio. Kai, sed mi ne havis tion cultivo ne. Yeah. Bone, ciu esa salia de mandoi, ni havas iom da tempo corau. Do simple vi devas veni al Zagrebo, kai mi povus prepari tion. mi certe... Ecce di venus dum somero, mi provus fare du sarmo dum somero. Mi trevas per tio. Dum longa tempo, neniam esis in Croatio. Estes proxime, en la naibara landoi, Serbio, cae ec Macedonio, kiel metis Mariko, Bulgario, sed ne trafis Zagrebo. Mi esis 70 kilometro in for. Ah, in Slovenia anche. Zagrebo, 7 chilometri. Cammine, ne. Ocasos in questo senso. Do, carai, ci questa salita di mando. Parolo, la memoria, la banchetto, questa spor interparoli, con via Naivara, con mangianto. Cioè, la che il nero deve... Demandi, Orlando, yes, yes. Al vi. Con volu,
Bone. Yes. Pri la Kubo. Mi havis unu foje la gaston de Kubo. Kaj li diris ke en Kubo oni manĝas nur fazeolon, rizon kaj viandon, kaj ne legomoj. Li diris. Li estas mal vegetalano. tio estas iomete truiga. Yeah, yes. Tamen. mi certigas al vi che la ideo, la baso de mangiage già estas riso, fasiolo, kai viando. Tio estas la ideo pri mangiage. Estas la tradizio de la lando. Do, yes, estas trema, vegetarianismo, estas malofta afero, kai... Esas interesse, char che le brevizias la stattempe la plurajaroi, ne estis abunde mangiagioi havevla por la homo il tralando. Do successi havi viando, no, pezzo di viando, estas, io mette luxa afero, sed la homo ya sopiregas vici. Posto caso che plurai homoi, che il migras el la lando, do vivenas al loco, che viando estas havebla, sen aina strebo, e tamen, oh, la homo, ne, mi farigis vegetarano, cae la homo, esas malfacile cultura sciocco por persona che oscuris havi viando pezzon d'un longa tempo, venia loco che viando esas avevla tie sem probleme in la vendeio, che tamen vi decidas ne havi. Mm-hmm. Yes, mi comprenas. la uno ne troigis, estas vere la baso de... Anca estes alia ferro. Exemple, mi... Tra mia viaggio tra la mondo mi venis al loco che è por la mangio de ogni esempio metas diversa insalato in kai foie ili esas au je normal temperaturo au ech malvarma kai per mangiado de tiu salato ja mestas la mangio tio esas cio kai multai cubano e ni sentos che vi ne mangis. Se vi mangias nur salato, vi ne mangias. Tio, esas iu anecdoto en la esperanta mondo. Mi ne sies ciu mi volas malcasci pri cio temis. O mi ne malcascios. Mi simple diros che ocasis grava rencontigio de esperantistoi. Kai esses gruppo de cubano e tie kai la banchedo tio ci che ni havas nun okazis en iu restoracio kiu estis de nur vegana sed estis ne cuiritai legomaje ne cuiritai kai malvarmetai esses suffice multe da diversa tipo se ciui esses de acquirita e ciui esses malvarmeta. Cai la homo, quelca homo estes relative malcontenta e per tia. Mi memoras tien ocasal. Bone, ni am esses dudek du, cai mi credas che Mariko povas comenzi prepari sin, cioè yes. Vi esas la segva. Yes. Saluto, Mirelio. Ciù mi raitas dividi mian... Yes, ciù havas eblezzon, ciù havas eblezzon di ecrana divido. Cai vi prendo via tempo, Mariko, però eblezzo si un 2 minuti e vi povas... yes.
Do, ĉu vi vidas ĉiuj? Bone, bone, bone videbla. Mia prezentado ne havas la sonon, ne estas la filmo, mi nur fotis, ĉar mi ne havas asistento. Se vi povas paroli kaj ni aŭdos. Jes, mi parolas. Yes. Do, tio estas la titola paĝo. Supre estas la foto de tiu temo hodiaŭ estas Domburi. Domburi estas volvo preparita manĝado, japana rapid manĝado, kiel dirite. Kaj ĉiam malsupre estas rizo, kaj supre estas unu kompleta prado. Kaj ni kutime ne manĝas dolĉaĵon kiel postmanĝaĵo. Do. Kaj mi iomete klarigas, kio estas Domburi. Mi skribis Domburio, sed estas Domburi estas japana lingvo, signifas polvo. Tio havas la du signifoj. Unu signifo estas nu ujo volvo, kaj alia signifo estas manĝado en volvo servita. Do, du signifoj. Kaj japana volvo por manĝi havas ofte koblilon. Koblilon. Kaj tiel aspektas, mi desegnis tio supra estas koblilo iom mal granda ol di suban devas esti. Yes. Kaj oni metas ĉirkaŭ duono rizon, kuiritan rizon, kaj surmetas tiun pladon laŭ la plaĉo. Estas diversaj. Mi montros al vi en la fino diversaj Domburi fotoj. Do, tio estas la materialo kion hodiaŭ mi prezentas. Ojako Domburi, tio signifas ovo kaj kokinaĵo. Ĉar ojako en japana lingvo signifas gepatroj kaj la gefiloj. Kaj la kokino kaj ovo estas patrino kaj filino, tiel diri. Pro tio oni nomas ĝin Ojako Domburi. Kaj la materialo estas jenaj: 800 gramoj da kuirita rizo por kvar porcioj, 400 gramoj da kokina viando por la supra parto, aŭ la malsupra parto estas laŭ la plaĉo, kaj 8 ovoj por kvar personoj. Kvar verdaj cepoj, mi ne trovis la ĝustan tradukon de tiu longa formo de en mia vortaro estas nur cepoj. Sed verdaj cepoj, poste mi montros la foton, kaj 140 mililitroj da akvo, 3 manĝklero sukero da sukero, tie mankas O, kaj malĝuste skribita sukero, kaj 3 manĝklero mirin estas rizviando, rizvino kun multe da sukero, estas tre dolĉa, uzas por kuiri ofte. Kaj 4 manĝklero da hela soja saŭco. Jes. La kvanto de la kuirita rizo, ĉu la kvanto estas post la kuirado
Postra qui rado, postra qui rado, qui rita riso. Dankon. Ne cruda. Es, en tiu foto ne montras la rizon, sed alian. Titi esas kokina viando, miam tranchis, ca tiu esas verdae cepoi, anca iam tranchis. Kai sukero kai tie no du ovoi set po qua pozio ok ovoi kai soja sauzo tie kai tio esas mirin tie aspektas di havas circa dek procento da alkoholo. Kai unue en granda pato cuiras viandon kun aquo kai soja sauco kai mirin kai do ti estas jam cuirita tiam plenas circa quarono de tiu quanto. Tio estis por kvar porcio, kaj nun estas unu porcio da viando kun saŭco. Kaj tio estas verdaj cepoj, kaj iomete varmigi, poste metas ovojn. Kaj la ovojn ne devas esti tute kuirita. Iomete oni lasas iomete ne tro kuirita. Kai ĉi tie estas japana Volvo kai duone oni metas rizon kai jen suple estas tiu plado tre simpla. Bonan appetiton. Mi nun ne havas la reala manĝon, ĉar mi laboris hodiaŭ kaj ĝus antaŭ unu horo mi revenis kaj mi ne povis hodiaŭ kuiri, mi jam antaŭe kuiris. Do tio estas mia rapida manĝaĵo. Kaj ĉi tio estas klarigo materialo por kvar porcioj. Mi jam diris 800 gramoj kuirita rizo, 400 gramoj kokina viando, ok ovoj, kvar verdaj cepoj kaj akvo, sukero, mirin, hele soja saŭco. Kaj tiun proceson mi jam klarigis. Kai nun mi montras al vi aldone aliaj domburi. Ekzemple tio estas domburi kun porkaĵoj kun legomoj. Kai tio estas kun bovoviando. Kai tio mi montris kun kokinaĵoj. Kai tio estas sukiyaki donburi, nomiĝas sukiyaki donburi. Sukiyaki estas eble kelkaj de vi jam konas, tio estas vintra unu pota manĝado, kaj oni servas ĝin sur la tablo. Kaj tio estas jam pleta de sukiyaki, oni metas bovo viando, verdaĵoj kaj tofu, kotopo. Kaj tio estas fritita porko viando, ankaŭ poste kuirita kiel tio. Kun ovoj. Kaj tie estas tempura donburi,
tempura estas frititaj legomoj kun ofte kun salikokoj. Tio estas importita, tiu maniero importita de Portugalio en circao dek sesa jarcento en Japanio. Antaŭe ne estis tian manĝo. Kaj tio estas kun saŭco supre. Kaj tio estas angilo, tion Orlando volis havi, sed mi ne povas ricevi fleŝon angilon, ĉar ne estas ne estas facila por havi ĝin en la merkado. Eble sed eble oni povas aĉeti jam preparitan en friduja formo. Fumagitan, fumagitan, con fumo. Fumagitan. Ne fumagita, ne fumagita, tio estas rostita con saŭco. Con saŭco, yes. Fumagitan angilon oni manĝas en Germanio ofte. Kaj tio ankaŭ estas tre multekosta. Kai anche essa sushi o con donburi formo tio essa tio io mette 10 cm alta granda uio kai sube metas la sushi rison kai suple essa decoration ovoi kai fishaggio cotopo kai ankaŭ estas tunfiŝo krudan tunfiŝon oni metas sur la sushi rizo kaj tio ankaŭ estas specialaĵo kaj ankaŭ estas aj krudaj fiŝoj multaj krudaj fiŝoj sed ne sushi rizo, normala rizo, kaj tio estas specialaĵo por la havenaj urboj, kelkaj lokoj. Kompreneble nuntempe estas veganaj donburi, tio ne estas tipa, ĉar oni vidas supre aŭ viando aŭ fiŝoj. Ne esas legomai donburi antaŭe, sed nun tio esas ne kruda, sed rostitaj diversaj legomoj sur la rizo. Sed tio ne esas Buddha bowl. Buddha bowl esas nun esas moda. Tio venas de USA, Usono. Buddha bowl estas vegana kaj diversaj legomoj aŭ kuirita aŭ kruda kun diversaj saŭcoj. Sed tio ne estas Buddha bowl. Tio estas ankaŭ vegana, sed estas japana. Supre estas frititaj tofu kaj fungoi con ne esas vegana, pardono, vegetala con ovo con ovo kai tio esas china stilo esas mal suple esas riso kai suple esas china plado legomoi fishajoi kai dikai saucoi kai tio mi ne scias estas nova mi pensas tio estas frititaj kokinoj kokinaĵoj
sulla la riso. Estas tre molte da viando. Che rico se adesso. Bonega, estas tutto assortimento. L'appetito. Tre grandi appetito, tutto assortimento di Domburi. Yes. Ancora estas molte, sed no tipa mi volas montri. Tre buone, tre buone. Danko Mariko, ci vi ha domanda per Mariko per la Domburi. Mi devo certigi al vi che ti unagi Domburi, estis uno mia pleccia tata afferro in Giappanio, che mi memoras che ti estis, io mette maljuna esperantistino. Bedaurinde ci forpassis, già passis di te con gli arvi, che ci regalis min per heime preparita unagi in Domburi, che della fino della mangiato mi lassis ancora quelca in risero in mia pelvo, che ci diris, ne Orlando, ci tie e scutimo mangi gis la lasta risero vine lassu io nain e via per mi disse oh buone che mi el mangis la tutta riso tio es estre tu vi buona... successi con mangi bastonetton yes absolutely tu? yes mi es boni trenita por usi la mangi bastonetton Kiam mi estis infano, mi ne povis ĉion rizetojn manĝi, kaj ĉiam restis. Ĉu estas alia demando por Mariko, bonvolu? Nu, ni dankas vin, Mariko, bonan apetiton. Estis vere granda plezuro. Kaj nun jam estas... momento por che via castiganto presento la crocchetto in el cinco kai chorizo vi dices che ese es neologismo en la presento de Maria ci tie esas mia neologismo char mi repovas traduki chorizo per aina alia vorto kai tio skio a parte donas la gusto al tio ci crocchedo chorizo estas io spezzo de seca hispana colbaso di havas porco viando neble iom da bof viando kai multe da paprico la cefa spizzo en la tio ci tipo de colbaso estas paprico. Do per tia colbaso kai iom da cinco mi preparo por vi mia croqueta. Do esses filmeto ci tie du mi iras al acquereo kai fin pretigas ilin kai post la fino da filmeto ni mangio scure. Do mi devas dividi l'ecranon. Kai iras ĉi tie. Do, ĝu vi mem. La unua ŝtupo estas mueli la viandon kiun ni uzos. Ni faros ilin ĉifoje uzante ŝinkon kaj ĉorizon. Jen la muelilo. Do, ŝtupo numero unu estas muelado de viando. Ni havas ĉi tie 300 gramojn da ŝinko kaj 100 gramojn da ĉorizo, hispana kolbaso. Estas iom da bruo dum mi muelas.
Do, ni havas niam muelitan viando por la croquedoi. Jen la ingrediencoj kiujn ni uzos por fari la krokedojn: 60 gramojn da butero, 100 gramojn da kubetigita cepo, 250 mililitroj da lakto, 90 gramojn da blanka faruno, 3 gramojn da salo, 1 gramo da muelita pipro, 1 gramo da muelita macizo, macizo estas tiu ĉi semo, 10 gramojn da muelita petroselo, 420 mililitrojn da oleo por friti la krokedojn. Do, ni iru nun al la kuirejo. Ni nun kuiras saŭson mez varme sulla fornello, mi metto stie buteron, che oggi comincia a fare il colore, estas tempo per immetti la cepon, cai la cepon in fritu, gli si li estas molai. Kiam la cepoj estas sufiĉe molaj, mi aldonas la farunon kaj miksas kun ĝi kaj tuj sen tro atendi mi aldonas lakton anco salon, pipron, camazzison, cai vi devo squiri tionci sufficie longhe, gis gine flu al crocigias alla uio. Io ci tie questo momento per adoni la viandon cai petroselon che mi si cion tutte bene possiamo rigila quairon vi transigate al iu li auio. Bien, la pasto ca gilla messas suffice malvarma cai mi metto in plastan filmon por povi metti gi nella friduion gisi estos vere vere malvarma gi devas esti solida porque ni povu sen gene formi la croquedoin nun en la friduion eble duonan horon non pli poste ni daurigas. Post du horoj jam la maso estas malvarma kaj ni elprenas ĝin en la fridujon kaj komencas formi la krokedojn. Kiom granda estas afero kion oni povas decidi, sed do ni vidos. Mi persone ŝatas ilin tiom grandaj. Nun mancis du ingredienzoin en la unua propono, cae temas pri ovoi, ni besonas du ovoin.
Kaj ni bezonas paneretojn. Kaj do mi formu unue ĉiujn krokedojn kaj poste kovros ilin, ĉar miaj manoj estos tre malpuraj tiam. Bone, ĉiuj krokedoj estis formita nun. Dua parto estas enigi ilin en la batitajn ovojn kaj poste en la paneroj kaj tiel eblas. Tion ne ĉiuj estas preparitaj kaj mi aspektas tiel tre bele. Kai venas nun la fritado. La lasta etapo en nia kulinara vojaĝo estas la fritado de la krokedoj. Estas tre grave ke la oleo estu sufiĉe varma, minimume 190 gradoj Celsius. Mi iom malpligas la fajron kaj comences jeti ilin. Unu, du, tri, kvar, kvin, ses. Sufficias por unu fojo. Jujui mem, timili estas brunetai, orcolorai, jam, tiu ci estas la coloro de preta croquedo. Ni eligas ilin. Hai, ili estas preta por mangi. Vos meti ion da ketchupo? Ciam shatas con ketchupo. Vos meti anca mustardon, mayonezon. Kio hai? Buon appetito. Dankon. Bone. Aspetta, tre buon gusto. Ili estas già tre buon gusto, kai mi iras tui al tavolo por daure giui con vi via in croquedo. Char la tavola già messa spreta. Yes, yes. Ili estas ĉi tie ĵus frititaj kaj ni iras nun matenmanĝi niajn kroketojn. Se vi havas iun demandon, mi povas respondi antaŭ ol iri al la tablo. Kio estas? Jes, mi. Mi faras croquedon ofte kun cuiritan terpomon anstataŭ faluno kaj tiel plu. Ĉu estas tipa en Usono kun faluno? Tre interese. Se vi iras al nia vortaro PIV, ĝi diras ke croquedoj estas el terpomoj. Tio estas la PIVa difino de croquedo. Mi iam mangis terpomajn krokedojn, sed en Kubo krokedoj estas ĉiam farunaĵoj. Kaj tio estas tiu tipa specifa tipo estas la tipa kuba krokedo. Do. Kuba manĝaĵo. Dankon. Bone. Ĉu alia demando volu? Ne estas demando. Mi respondos. Yes. Do, mi nur preparis la viandon, sed iom specialon. Sur ĝi estas skribita 1880. La jaro de Esperanto, tre bone. Mi ne scias, ĉu vi kutimas manĝi, trinki vinon eĉ en la mateno. Mi ne trinkas alkoholaĵon, sed mi trinkas teon kaj. Mi povas respondi de la tablo, ĉar mi ne volas ke la krokedoj malvarmiĝu. Kaj jam niaj iranaj gastigantoj estu pretaj, ĉar post du minutoj mi trazonos al vi, porque vi prezentu vian plano. Mi iru al la tablo.
Ci tie mia zino Elsa, essas ancau congiunta la crocchedoi. Buon appetito. Anche amico, essas tre buone SCV. No, mi comincio la parte de amata, mi ne povas. Essas malfacile regla computino che mangi samtempe. Do Ahmad mi lasos vin dum ni mangias. Do estas bone kaj vi havas la eblecon dividi la ekranon laŭ bezone. Mi donis al vi tiun eblecon kaj do daŭrigu la ĝuadon. Memoru ke vi havas ĝis la dekses dek do de kvin minutoj por la sekva parto. Mi havas peton al vi. Mi havas filmon registraĵon por el Montrado, kai mi sendis tien ancao al vi antau quaron horo, se mia retconnecto ne estis rapida, bonvole vi el sendu. Tamen eblas che mia estu rapida, do mi comenzas, kai vi vidu. Bone, comenzu, kai ni vidus, yes. Mi comenzu volas tanki al profesoro Orlando Raola, procio, kai ancao aliai kiui presentis siain mangiagioin, mi esperas che ancao mangiagio kiun mia Edzino Mariam, kai mi preparis por vi, estu shatata, kai vi kuiru gin, kai giuti. Mi montras la registrajon, kai poste miros al tablo, mangio tablo por servado. Dankon. Pardonon, mine condividis la sonon. Mi devas ancao condividi la sonon. Saluton. Saluton. Si estas mia filino Nika. Si saluton, mi kai mia etzino Maria. Odiao montros al vi kiel fari qeime patenjan, Irana manjajo. Unue pri ingredienzo. Tio estas la kiomo por kvin personoj. Do, unue vi devas tiom da splititain kikeroin, fakte, estas iu glaseto, meti en aquo por unu horo. Kai postio meti la aquon kai per nova aquo boligi gin. Alia afero bongustiga estas tiu limeoi. Tri segigitai limeoi tre bongustigas la stufajon. Kai tri mezgrandai cepoi kai tiom da kokinajo fakte tio estas duono de sino de uno kokido se mi diras juste kai tri melongenoi kiel mi diris tio ci estas kun melongeno tamen povas esti anstataŭ melongeno anca frititai terpomoi, gustumitai per safrano. Cai ili estas facte spizzagioi, careo, ailo pulvoro, nigra pipro, curcumo, salo, cai timiano, cai laste tomat pasto. Do ili estas la tuta ingredientaro. Estiui, kiui cestis last jaran vocon, la saman programeron kun manjado, vidis che mia etzino kai mi presentis alian iranan manjajon nomata gormesabzi. En Wikipedia mi metis articolon pritio, vi povas vidi gin,
kai ankaŭ ĉiare mi faris la samon, mi metis novan artikolon pri game aŭ teime en persa estas iu stufaĵo irana konsistanta el viando kai anstataŭ viando se vi estas vegano aŭ vegetaristo vi povas utiligi fungon ekzemple aŭ se vi ne ŝatas viandon vi povas utiligi kokinaĵon tomato fendita kikero cepo kaj sekigita limeoj la stufaĵo havas plurajn versiojn en diversaj regionoj de Irano el kiuj la plej multe konataj kaj kuirataj eble estas tiuj kiuj estas garnitaj kun melongeno aŭ safron gustigitaj frititaj terpomoj. Bone, nun mi provas klarigi diversajn etapojn por kuirado de tiu ĉi stufaĵo. Fakte mia edzino Mariam dum kuirado fotis de ĉiu etapo kaj nun montrante la fotojn mi klarigas iomete. Unue temis pri ingrediencoj. Mi memoras, ke mi havis tiom da duonigitaj fakte kikeroj kaj metis ilin en akvo por unu horo kaj poste forĵetis la akvon kaj post horo ni boligis ilin en freŝa akvo. Ni havis tri limeojn, sekigitajn limeojn. Ili acidigas, tre bongustigas la stufaĵon. Tri mezgrandajn ecepojn kaj duonon de sino de kokino, tri melongenojn kaj diversajn spicaĵojn. De alia flanko vi vidas ĉion kaj tio estas fakte domo de mia filineto malantaŭ tiu parto kaj tio estas kiam mi volas boligi la kikeronojn fakte la cepojn vi devas tiel dispecigi por fritado kai en pato kun oleo vi fritas ilin tiom kiom vi deziras vi scias iu deziras friti tre iu ne tre kaj ili volas ke ili havu tiel grandaj ĉu pli sukohavaj ĉu ne kaj poste kiam ili sufiĉe fritiĝis ni aldonas la kokinaĵon kokinaĵon vi vidis, ke ni dispecigas tiel kaj aldonas al tiu frititaj ciferoj kaj poste ni aldonas tiujn spicaĵojn. Mi memoras, spicaĵoj estis ajlo, pulvoro estis nigra pipro kaj kelkaj aliaj. Kai ni fritas ilin kune tiom kiom ni deziras kai poste ni aldonas tiujn kuiritaj kikerduonoj sed antaŭ aldonado de ili al tiuj kiuj ni fritis ni forverŝas la akvon en kiu la kikeroj estis poligitaj. Do sen akve ni aldonas ilin al la miksaĵo kaj miksas denove kaj en tiu oleo iom pli miksas ĝis kiam ni havos tiun ĉi formon kaj en posta etapo ni aldonas tiujn tri sekigitajn limeojn kaj aldonas bolantan akvon kiom tiom ke kovras ĉion fakte ĝis la supro de ĉio kiu estas en la ujo ni aldonas bolantan akvon
kai metas nun o por bolig etado fakte kun eta fajro por du horoj ni boligas ilin kaj fine kiam ni senŝeligis la melongenojn ni dispecigas ilin laŭlonge kaj maldike por fritado aparte en alia parto kaj denove diversaj gustoj havas diversnivelajn fritadojn por melongenoj ankaŭ do vi povas friti tiom kiom vi deziros kaj poste kaj fine ni aldonas metas ilin sur tiu stufaĵo kaj ankoraŭ ni metas por eble 10 minutoj por ke ili kunkuiriĝu kaj tio estas la lasta produkto ni diru la lasta manĝaĵo. Dankon. Dankon por via atento. Kaj nun mi venas al nia tablo, manĝotablo. Kaj mi devas tion fonan. Demeti la fonon. Yes. Bone. Buon appetito. Dankon. Kaj kiel mi diris, ni servas tion per riso. Kai rison vi povas fari fakte la maniero kiun vi ŝatas, tamen se vi deziras la instrukcion mi povas aldoni en tiu Wikipedia artikolo, ke kiel ankaŭ la rizon fari. Tamen mi pensas ke rizo estas universala, ĉu ne? Se tiu kuiras en malsimila maniero. Bone. Dankegon, mi pensas che mia tempo estas finita, probable. Yes, presto. Mi estas en via servo. Yes, bone, dankon amico. Ancora ni havas quelque minuto se iu volas demandi. Mi nu volas aldoni che ni estas tre bon chanzai che proxime de citie estas irana vendeiro. Quiu estas relative malofta et quiu ci lando, se ni estas bonŝanculo kaj havas iranan vendejon proksime kaj ni povas aĉeti la spicaĵojn, la ĉiujn aferojn. Ni estas tre bonŝancaj. Bone. Ĉu estas alia demando por Ahmad? Mi havas ne demandon. Diru? Mi ne ŝatas kikeron. Ĉu oni povas kuiri sen kikeron? Fakte la ĉefa karakterizaĵo de tiu pejmen aŭ stufaĵo estas tiu ingredienco, ĉar fakte en tiu Wikipedia artikolo vi vidis ke mi metis 9 versiojn de ĝi. Ĉiuj 9 havas tiun kikeron. Bedaŭrinde. Tamen ekzistas diversaj specioj de tiuj kikeroj. Estis diversaj nomoj. Kaj mi ne certas ke ĉu mi ĝuste elektis la vorton kikero. Vi vidis la foton, ĉu ne? Ili estas flavaj kaj malpli grandaj ol kikero fakte. Yes. Mi havas hejme verdan, ruĝan kaj flavan. Yes. Sed mi ne multe ŝatas. Mi povas manĝi iomete, sed poste mi havas stomakdoloron. Pro tio mi ne. Ĉu tion vi faras? Vi vidis ke unue mi diris ke unu horon vi devas meti ilin en akvo kaj poste forĵeti la akvon kaj boligi en alia akvo, en freŝa akvo por unu horo. Tiel tiu stomakdoloro malpliiĝas. Bone. Ahmad, ĉu vi konas la nomon de tiuj kikeroj en la barataj hindiaj merkatoj?
char tiel almeno in Exerlande ci tien sono e su pli facile trovi ili ci ili esas esempio Canadal ci vi conas la nomo in la che la baratano i donas al ci esas iu baratano ci tien minestias en persa ni diras lape lape en persa. Ci vi povas scrivi la babileo che mi serchos poste, cioè ci temas pri Canadal, al Tordal, ci ti esas pli facile trovi l'aula l'aula barata non. No, mi il core dankas. Ahmad, ne Kejan vi volas ion diri. La signora japonese. Saluto a ciui, mi desiras diri che tiu ci veime oni faras cuiras en diversai urboi de Irano lau diversai stiloi. Do estas en restauratio en Teherano kiu nur servas veime, diversai formon de veime, kai la nomo estas veime.com. Mendi rete diversa forma de peime. Bone, dankon. Bonege. Do, ni venas nun alla tempo por nia lasta gastiganto kai temas pri Miriel Grosjean el de Locle en Svislando. Ne influe le Locle. Kie vi estas nun, Miriel? Le Brené. Ni ne audas vin, vi devas malmutigi vin. Do, ĉu vi audas min? Yes. Ĉu estas nia vico nun? Yes. Bone. Do, mi havas tri gastojn, sed mi laborigas ilin en la kuirejo. Bone. Do, mi mallonge klarigas. Mi ne plu loĝas en Le Brené, nek en Le Locle, mi loĝas en La Chaux-de-Fonds. Sed tio estas detalo. Kaj mi havas gastojn, tri, baldaŭ kvar, kaj ni manĝis jam aperitivon, kaj la aperitivo konsistas el blanka vino kaj biskvitoj kaj olivoj, kaj sekvos menuo con maiso caccio kai cuniclo kai non mi venas alla quireio kai mi vidas che ci ui bone laboras chi mi estas mi estas en live yes yes mi comprenas tion do tie malanta u mi ci balda yes vi povas poste plu fari ke ni audu bone. Do tie vi vidas Roma Belil, kiu estas mia nepo, kaj tie vi vidas du esperantistojn el mia vilaĝo. Alain. Laurence. Kaj ni manĝas en preparo estas la atendu, mi devas fari lumon. Tie vi vidos en la kuirpotoj la maizo kaĉon. Kai poste ni havos en tiu vi povas malfermi. Atentu, prenu la canton verdan por malfermi. Yes. Tie estas cuniclo viando, lau ticina maniero. Tio estas la chef plado. Mi devas kirli sen cese. Kai antau tio, tiel estas pli bone pro la lumo. Antaŭ tio ni havos salaton. Salato pretas ĉi tie. Jes. Kaj poste, pardonu, ni havos deserton. Ah, jam tie estas la deserto. La deserto estas diplomat, kiu estas tritavola bongustaĵo kun suba tavolo, kun framboj kaj biskvitoj, poste venas vanilkremo kaj Alain preparas la lastan tavolon. Ĝi estas glacia glacaĵo. Unue venas kremo tie,
kai shi Laurence kai Laurence kai ah bien Alain alportis de certon ankau tio estas ke post nia babilado ni havos la manjon ni ne ankoraŭ komencis manĝi kaj ni havos du desertojn do estos vere bankedo por ni kvin. Marion, ĉu vi venas? Ŝajnas ke mia filino alvenis, la patrino de Roma. Roma nun girlas kaj Marion alvenis. Ŝi estas mia filino. Do jen, se iu havas demandon, vi povas ion demandi nun. Bueno, Miriel, vi clarigis al mi rete kai persone che vi en Svislando, relative mal granda lando, havas diversa in lingua in regiono e kai cum malsimila i mangio cutimoi. Yes. Kai che vi ci foie che vi diam en pasinta e occaso e vi preparis mangiaggio in de alia regiono de Svislando. Sette che ci fuori vi faris della ital lingua regione, giù? Yes, mi faris pladon tiu cuniclo con tomatoi estas el Ticino, estas la ital lingua cantono de Svislando. Cai nun hodiau mi ege timis, char mi audis che Laurence havas patrino nel Ticino. Tio estas che Laurence competentas pri mais caccio cai tomat cuniclo. Do mi faris tion kai mi esperas ke ŝi ne mortigos min kiam ŝi manĝos tion. Tute ne mi certas ke nia romanda plado estas fonduo kai tio jam estas en piv kai Alain pasintan jaron filmis pri racledo kiu estas la plado de Valezo. Do jam estis diversaj aludoi al aliai cinai pladoi, protio mi iris al Ticino. Ticino. Tre buon gusto. Ci vuoi essere domanda per Mirel? Mi vedas che Amri volas demandi? Yes, Mireio. Mi havas demandon gastronoman pri Svislando, che eble ne rilatas al via plado, sed temas pri la fonduo, la fama fonduo, kai mi audis oni diron che gi effettive venis pro necesso, char villagiano e dum la vintro ne povis aceti diversa in afferon, kai li usis la malnovan formaggion kai la malnovan pano por fari fondua. Povas esti, mi ne stias, sed mi tute acceptas tiu clarigon. Mi tre bone povas accepti. Ciu vi havas opinion? Mi ne conas. Sed compreneble oni bacis panon, cae la pano devis dauri dum monato, cae fine de la monato la pano estis malmola, compreneble. Cae fromagion ni daure havas, ciam ni havas bovinoin, cae lacton ni havas fromagion. Dankon. Ciu alia demando e bon volu. Mi tre dankas che vi estas jen. Roma, ĉu vi povas veni kaj ke ni montru tri generaciojn por momento inter ni ĉi tie? Tre bone, tre bone. Yes. Avino, patrino kaj filo, tre bone. Li nun studas en Ticino kaj venas fremda lingvo, la itala, sed li estas de naskulo. Bonege. Aha. Miaj demandoj bonvolu. On a 26 persone. Rebunta, promeno tra diversi lando e continente e cultura e lingua. Tio esas la charmo de tio ci tutto mondo ha mangiato. Yes. Kai mi iom cerbumas, char venon tangiaron ni ja estos en Montrealo, kai ni estos cune ciui. Se che ne havas banchedon compreneble, sed restas la memoro de tiu ci tutmonda trairado dum banqueda, che eble ni iom sopiros je tio, eble ni devos trovi alian solvon por havi gin iel ajn, ĉu ne? Yes. Do ni faras tion ĉe ili ĉiam,
che la unuan vesperon ni mangias tion kion la partoprenantoi alportis el sia lando. Kai tio nomigas frand vespero. Kai ciu alportas ion kai metas sur la tabloin, kai ni povas rondiri, kai gustumi piki preni tiel. Kai ni comensas per tia mangiado au kai poste en la dum la semaino ce ili esas banchedo ancau, lau la loca cutimo. Tre buone, tutti buona, buona iniziato. Eble importinda de la pli grande congresso de UEA che estu a ferro por cune mangi. Eble mi racconti spassintan giaron en la cun mangiado, sed mi estes gasto de esperantisto en Britio, en la Londona Clubo, cae eble vi audis che tie estas clubo por la plencresculoi, cae clubo por la giunuloi, cae ili ne multe cune agas, cae mi suggestis, che mi li demandis, mi ne voluntulis diris, et ciam ili demandis, ciu vi havas un suggeston, mi diras, mia suggesto estas che vi trovu momenton por mangi cune, char eble vi havas alien intereso in malsimila in kai vi havu vian propran tempon, sed mangi estas ja homa besono. Ne gravas la agio, ne gravas ni venu cune por mangi. Yes, kai por intimici cun aliai culturoi, gastronomio estas la plei bona vectoro. La pordo, estas la pordo. Ni mangi pizzoin, kai ni mangias sushi, kai la fremda i culturo i venu unu e per bon gusta i mangiajoi kai akirante plezuron mangiante tion oni anka poste kuraĝas konatigi kun la homo i kiuj mangias tion kiuj kapablas prepari tion kai gastronomio por interkulturaj rilatoj estas la plej bona vektoro ĉar ĉiu ŝatas mangi bon gustaĵojn. Pli grave o lingvo mi povas diri. Yes, yes. Char dum mia visito al Japanio, exemple, mi estis ancau gastigita de japana familio, ne esperantista, ne parolante de la angla, do estis neniu maniero comunicigi, cioè neniu coni havis comunan lingvon, sed ili regalis min per luxa mangiagio. Che già mi dum presca dum monato i gastas in Japanio, do mi lerte usas la mangio bastonetto in kai conas play parton della japana mangiajo, kai kiam ili vidis kiom japanezze mi povis mangi, este sia ea malfermo al reciproca, este smirinda, afero, kai temis, mi diris, este la unua exerlandano kiu iamain eniras ti un domon della degnawa accento farit. Es strete. Sed ciu vi mangis tiun japanan aferon con fadeno i ciu nomicias? Ramen? Ne. Tio estas nudeloi. Estas io fermentita. Fermentita. Fazeoloi. Bene memoras la nomon. Natto? Natto. Natto. Natto mi avanti. Vi mangias natto? Yes. Mi ne povas. Kai mi io sto sali aneddoto se mi ne racconto. Del core io. Mi racconti io se nove. Mi racconto salvi fri natto. No, io mi devis mangi kimchi. Kai mi havas problemo on char estas tro salita mangiajo. Kai mi devas vere resigni pri salita i manjo i kai kimchi estis jam kiam mi flugis al Koreio en la aviadilo mi ricevis kimchi sed Orlando vi mangis ĉe mi en Lebrune kion mi kuiris por vi, ĉu vi memoras? Ne, mi ne memoras, pasis preskaŭ 30 jaroj antaŭ. Kiom da jaroj estis en la jaro 1994? 12 Dudek sep jaroj. Do, ĉu vi memoras? Ĉu vi memoras? Mi memoras, vi rakontis multon, mi tre bone memoras, sed mi ne memoras tion, kio estis en la teleroj.
Ah, bone. Yes. Du. De Lida el Bakian, kiun mi vidas tie, mi mangis bon gustegan armenan kukon. Mi ricevis la recepton, mi ne ancora trovis tempon baki tion. Sed mi povus ellitigi e la tria matene se vi venas cun tia cuco por mangi gin. Vere, tre, tre, tre bon gusta. Parolante pri cui recepto mi memorigas al partoprenintoi, cai ec al tivo qui ne cuidis dum la internazia comangiado, vi povus ancora sendi via contribuo, ni mi cunigos ilin civin, cai ancao tivin de pasinta iaro, kai disponigos ilin alla comunumo, char tio ja estas valora conservindajo. Estas iu tradizio fakte en Esperanto, estas plurai malnovai queer libroi, mi havas kelkain el ili, kai Europain, kai Asiain, kai ecce Americain, do ni daurigu tion tradizio. Cio estas iu finai rimarcoi, y volas ion diri antaŭ la fermo ese momento cara Orlando estas Alex Humet ĉi tie. Alex Humet ĉi tie, bonvolu Alex. Ne vidas min. Ne gravas, mi aŭdas vin. Mi havas rimarkon pri la irana plado. Mi eble tute fuŝas mian parolon, sed mi pensas ke ne temas pri kikeroj, sed pri tiuj pizoj, ĉar la pizoj kutime estas duonigitaj. Giusto la... tiel mi demandis. Yes. Mi petis a li che li dono la baratan o hindan nomon, li donis la pesa che mi sercios gin. Cer ili esas tre simile. Yes. Et estas tutte alia afero tamen por la gusto. Cai la interveno de la japana samidianino, la omi pro la coloro che del plus ne parolas nec pri kikeroi nec pri pizoi se ci parolas pri lentoi esas tri tipoi che possa sti lento e piso a kikeroi ca esas mal facile reconi ech por persone che conas ilin la uio e devas essi marquita yes. Temas pitio char esas tre facile confusigi do mi certas che por la el dono de la collecto mi clarigos exacte per chi tipo temas che mi donos la nomon in diversa lingua e perché vi povu mendigin la besone. Do carai congressanoi estis granda plesuro esti via castiganto la tut monda cum mangiado stiu che yes comprenneble yes ciao mi levis la manon se vi havas tro da homon. Mi nur volis iom reagi al via tre giusta asserto che venontiare ni eble sopiros al tiu kun mangiado virtuala. Kai unue mi havas du respondo in al tio. Unue Mireio jam menciis che oni povos al porti de ciu lando io in tipa in mangiajo, sed compreneble tio estes limigita al tio che oni povos porti in sia valizo, kai ne difektigas e alia afero estas ni povas kuiri sur loke do en la germana jarfina i kunvenoj tio kio nomiĝas internacia festivalo plurfoje la israelanoj kuiris falaflon do ni alportis la sekan polvon aŭ io ingrediente de Israelo kai sur loke ni al aceti stirkion e eblis aceti sur loke ke tion ne devus al porti de Israelo kai oni kuiras tion tio estas kugloj de fazeola spicita afero do tio kio ne scias kio estas falafel se estas tre tipa araba kai israela manĝaĵo kai ĉiam estis bonega. Oni tre ĝuis tion kaj oni povas similajn aferojn fari verŝajne pri ĉiu lando, do eble en venontaj universalaj kongresoj ni havos aldone al la bankedo ankaŭ tutmonda manĝado.
Brave, brave. Maria, ci vuole sentire? Yes, do facte mi desiras do, nur malonga diri do, unue do, cervi mensigis tiun ideon alla Londona clubo pritigun quangiado, cae tia plu, mi desiras mensigi che exemple antarpena clubo, gruppo, facte regule occasigas antaula officiala, mi diru, prelego, cun mangiado, do, normale, oni devas antaue annonci, cae tia plu, set vere estas pladu, mi calcfoe gast prelegis tie, cae vere dovere tio estes bona afero. Do una afero, jes tio, kaj du ancora mi havas nur et du etaj rimarkoj. Mi ĝojas, ke ĉi tie estas Marion, do eble ŝi ne rekonas min aŭ ne rememoras min, do en la jaro 1991, kiam mi partoprenis tiun seminarion en Ŝodefon, do mi tie fakte estis tre pozitive, ni diru ŝokita, per tiu fonduo, ke ŝi donis al mi tian recepton, ĉar mi vere do tuj do tio plaĉis al mi do, kaj mi foje poste kelkfoje jam faris hejme, kaj ankaŭ alia afero, ke do mi de tiu mia lasta do uko en Koreio, poste mi kelkfoje preparis kimchi, do ĉar vere mi tre ŝatis ĝin. Bonege, gekaraj estis denove mi asertas granda plezuro kundividi manĝon kun vi ĉiuj kaj Gisla venondiara congresso chi ni esos. Gisla. Dankon, gis. Dankon. Gis. Dankon. Buon gusto.